ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯂꯛꯆꯕ ꯁꯥꯐꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯗꯨ ꯁꯟ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯅꯕ, ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯤꯟ ꯐꯥꯕ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯕ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯁꯦꯜ ꯊꯥꯡ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄ, ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯔꯦꯡ ꯍꯨꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯁꯟ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ! ꯏꯇꯥꯎ!" ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯂꯪꯈꯠꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ! ꯑꯩ ꯁꯟ ꯐꯥꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ? ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯅꯥ ꯀꯟꯁꯤꯒꯦ?" ꯁꯟꯕꯨꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯨꯛꯂꯒ ꯅꯥꯔꯦꯡꯗꯨ ꯊꯤꯟꯅ, "ꯍꯩ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯂꯥꯎ! ꯁꯟ ꯃꯃꯩꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩ! ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ!" "ꯏꯄꯜ, ꯑꯩ ꯁꯟ ꯃꯃꯩ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ, ꯁꯟꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯜꯂ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯧꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨ ꯅꯤꯛꯊꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯔꯨ ꯂꯥꯎ." ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ, "ꯍꯦꯔꯥ, ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯉꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯦꯠꯄꯒꯤ ꯅꯪ." ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨꯒ ꯄꯜꯂꯒ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ "ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯗꯧꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯇꯣꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ." "ꯀꯔꯤ? ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯄꯨ? ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯃꯤꯅ." ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯈꯣꯏ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯡꯕ ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯎ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯜꯍꯜꯂꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯥꯔ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯀꯟꯕ, ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ 100 ꯀꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ 100ꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ? ꯍꯥ?" "ꯈꯠꯂꯣꯏꯗ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯐꯝꯃꯤꯁꯤ, ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤ. ꯈꯠꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ." ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ, ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯞꯂꯒ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯁꯤ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ." ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯁꯨꯟꯗꯪꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯌꯦꯞꯄꯒ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯤꯕꯤ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯨꯟꯗ꯭ꯔꯪꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫
Masidi taibang miram leng yoksilakledana. Nupidu tapaklomda chongchongduna kumthaki sinaibagi yumdani mama asonbiduga mapa makhong oi yadabaduga leisa kholi. Kabok leina Ningthougi manakta chatlaga khong asaba amata pibiu haibu sidobu kuidrabasida maraina chongchong chasani maha chandangi Ningthoudo maduda lan laklaga mangakto kaktana pukhradi phadobani. Hainau zauna ai khoigi kaglaktrido pharabani ko mama aina kai oidena leibak sigi konungdugi Ningthougi kari tawkhiba mi oiradana aigi khong pirakadoriba none yare nasani pana ugi ama phaigalda kiraga ngaklo oise asi yare tauba tabu khong hambadi nungai khidre magi sisu ado mama ai khoi bungosi Ningthougi mamangda magi masamau kanbasi amutang di uluba yabajani mama tha aniga makhai natro Ningthougi konung yaunaba chatpada sangliba matamdo hai phammaga sitlaga chetlabadi tha ani changba taba au khuding pandana leiraga nangna migi mairen khara that ama khara that yumthangna bagi pakpadu ahal anidugi waridu tana tana sambal uyung yunglambadagi Tada, itaima, tada hoina Ningthounena unaba chatluba misaktubu Ningthou nateda sana konungda phamnaiba oiba mantri kaina phamnaiba kaina hainaba adugi yumne Ningthouna yamna chanbibana maram oiraga nungai yaifana panba ngamjariba phamnaiba kainaugi sana sangaine aikoina Ningthou masak ubudi laradana sana konung phauba ayekpa masak oina uba phangba kaidadi mapoksi oidaba wani taima kari Aikhoibu Ningthou konungdani haina puraga Ningthou natiba aikhoina unaraklibada hai mama amujauda unarusila hauji mana aikhoibu Ningthouga unahalena haumon kunthraga manga lawkhibado thuna singu haigadabane ahal ahumdu wari saringai yamna wangna atiya mathakta onthokna chawraba sekpi ama pairibadu labuk lamha chingya tamya paturelda khulang suriba sing nga phariba sing chaliba singdu lepa lepaga makhut khan khandana yengnari sinaibaga sembunga su yengli sembungna kainui ta aside onthokna chawrida sekpi side lechil maluktabu asuk chawba sekpi sibu nate inaktaga paiba maladreita khangdini ta sekpi bu mamai panbrane makhong sumari panbagum lechil maraksida huru unglaga paira lekhrini ta lechil se loina kairini ta thangnaba khonjaroi singsu loina uri atiya mathakta pairiba sa apaibadu sinaibagi khunga thangnaba khul amagi ising thabi amadi sujak thaba asaubu labuk amada masak matau onthokna phajarabi leisabi roijingsu mabuka atiya mathakta makhut khallaga yengli kaino sidi ibo adunine masa sidi sekpini ado sekpi nabu asuk yam chawbrane mamai su yam sangna pali ibo asidi leidana pairaga sumsum nimthari ibo lin makok panba sekpi sadu leidana pairaga sumsum nemtharakpa aduda lamhang tumhangda leiramba singdu chingkhatnarakle mayumda loina sa sekpidu sinaibagi khul mapada yungna masa khaptabi paithari nungsit huru humlaga sa sekpidu leimai tamna paitharakpada sa sekpidu onthokna chawba haibadu oiramle magi mathakta mitai yumjau ama marang kaina saba yaba sa sekpi ama oiramle sa sekpidu ubada khunjaroi singdu mahai laudana magi mayumda sensinai sa sekpiduna masado amuk humbada yumthak paithokpa u masa tekpa phau yaunarami sa sekpidu sinaibagi khunduda masado phara launa safukanna humna onthok yangna nemna sitlaga paina kharomdagi awanglomda pairaga chatki aduga atiya mathakta yakna khonglaga yungna paikhatki sinaibada sa sekpiduda ngakna yenghawi sidi kari matongneida makok sidi lingi makok ni nangi lamba ama lakli sidi ta adubu sa sekpiduna khul aduda paisilambaduna sinaibada karigumba amadi masada phawrami sa sekpigi yanungda tongliba makoi sangna somba isum yungna thekatpa masam punba
Mangaksam da saru sayang yan manipado makada yenglaga. Masada yai ama yauri haibasi. Masada kangjari. Luri bade. Masada yauri ba yai asi. Masada yai yauzai haiba kangjriba phauba. Aina yai du hekta loba ngamloidaba asini. Ngai batai. Masada yai yauzai kanglakani. Yai adu mapal sarakadabani. Maru palakadabani. Madu natriba phawbadi aina mabu hatlaga yai thirabasu yai du masada yauramloi mana matol chonghandabagi yai aduk taha nasu nangi yai du aina lauroida Sinai badu tumlambadagi phuklauna hogole he karino aina tariba khonjelasai Sinai badu mapalda chenthori namidang oiramle Sinai badu atiya mathakta yenglaga khonjilsi atiya dagi sumale mapa khongtek badu chonga thogle kari amuk tawre nangbo haibungo amambada farakpa thabal kaidura nangna thasi numisida thabal yenglibadu bo baji aisibu hanaga manaribra manadretha ngarang phaudi Chahi kunga manga suhaubani. Ngasina chahi kunga taruk lansilakli oirini. Bazi chaksari tumur. Nang di sadri bro haisibo. Nang susaradi tumurodana. Namidang sida miyam kihalano. Sinai bado mapagi makhongda muna yenglamlaga changki. Hay, kihan bimit yang kado taruklano. Sidaw kuidraba sibo na amuk. Khong amasisu yanthakki hairakadaba mali nangido yare aisu sanghorake sekpidu laaga chiagam pukhiba tare numit nini humni di khunja amata pa turel labuk lamhangkana amata kumnadre adubu lairabi masumabo ani adudi ising thabi ising chairi loijing du ising saina chaina mabongni ising thabi makhong somli ibo haungni isu tombiya ibo ising thabi se mironda kai haige Thangnaba leibak singdadi tarabusu kongnai du isu Thangnaba leibak sing haidi Thangnaba leibak haibadi nongsup lomda Hindustan kauba leibak leiribase makhoi loni ising thabibu tarabus hairibase adoibo labukse mi amata udrise nahangi sikbidu kibagi oirasalo adugi oidaurini saduna paisilakpada u tekpa Yumthak humdok lambam ayam yaura male thangnaba khullasida as masinjak thibala ijalo ibo taibang mi chagi hairi jalo aduni mayamna hainariba asi somda Sinai badu megi yumthak kana kupli khundonda sembungdu yumthakta Sinai bada ilang khatna yumbu aduda khaton ekhoi chak yamna chaigo sangoidagi khatona khangi aduna basa korfu amaga nganu ahum amaga khang da pirik sau makai loli basei Sinai ba nangbu manam lagtabro ha yumthaktagi Sinai bana khaton haungne khaton thangnaba khungi agise jujak lofum natro aikhogi hek thangnaba khungi hek mayok nabada uribado natra ha Sinai ba hanubi amaga leisabi masa ama khakkana tawjaba jujak lofum ni Moidi ki daba zalo mi kanamta mapan thongna drakanduda moi aikhoi chak manaba jani thoina ki arak leitaba hotnaba ki daba mi oi mida oira jani moisu adu bole sabi masa asidi haifet karam hena phajabani hainau amunba haikha amunbagi maphajaduni magi khajayani do noidi pakhangni haifet laibak yengbabu yaba jani chembungna chaksa to oga chaluge khaton chaluro khaton do matomta hanu bisina ima aduga nupi masa sina icha nupi ni haidok loi makhoida khaton do khigatlaga satlauna lekhalakpaga hey Sinai ba sa man bu usek tu natra ai khoi tamna lapna pairakli ba se moi ahum du sa sekpi du dangak na yengi sa sekpi do Sinai ba da munna yenglaga Sinai ba tamna yung na makhong mari du phandoklaga yang na yung na hekta paisile
ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯎꯞꯄꯒ ꯄꯥꯛꯊꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅꯤꯅ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯄꯩ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯔꯨꯁꯦ ꯅꯩꯌꯥꯗ ꯅꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯈꯥꯇꯣꯟꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡꯗꯧꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯛꯊꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕꯣ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯣꯝꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯄꯩ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯐꯩꯗꯣꯝꯂꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯗꯨ ꯏꯕꯣꯛ ꯁꯥ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩ ꯏꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯩ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒ ꯏꯕꯣꯛꯀꯗꯨ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯁꯟꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯛꯅꯕ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯨꯖꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯎꯀꯥꯏ ꯇꯛꯄꯗꯧꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒ ꯏꯕꯣꯛꯀꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯟꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯖꯤꯡꯈꯤ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯞꯄꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒ ꯏꯕꯣꯛꯀꯗꯨ ꯁꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯌꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯨꯔꯨ ꯎꯪꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨ ꯎꯪꯅ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯨꯟꯈꯤ ꯁꯥꯗꯨ ꯁꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯇꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏ ꯃꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔ ꯏꯆꯜ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯣꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯅꯥꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯏꯕꯣꯛ ꯏꯕꯣꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯤꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯥ ꯃꯃꯩ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯥ ꯃꯃꯩ ꯏꯃꯥ ꯁꯥ ꯃꯃꯩꯗꯨꯅ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯈꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯐꯝꯂꯣꯝꯗ ꯁꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏ 6 ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯣꯡꯂꯨꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯣꯛꯇꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯗꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ
Loizingdu maboki thabaktu kanna suri. Ibok! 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 Somda sagi mayadagi mi tholakpadada sinaibadu. Karino sidi? Oh, sidi sanapotki sa apabi oiredana. Nipa asna thauraga paiba. Hongludu sagi maya adudagi phalauna chongthori. Aduga honglugi mathabaktagi chaurba maibul ama kapthori. Laidagi su hena tamthiraba ingonda karisu leitaba taibang minangna. Aibu lakjagi thorangbadi. Hongluna mathabaktu segairaga sinaibada mai kapsilakpa aduda sinaibagi hakjangdu lupa masugum nganthori. Aduga hongluna kapsilakliba maidu sinaibasu kanna lauraga ngakthori. Adubu maiduna sum henchilakpa aduda sinaibadu maina sakthikpagi phibam hek yausilakpaga honglugi sadu kanna chaina ama phangbagum khongle. Hongludu mai kapa satlauna lepaga. He, karino? Onthokpani. Sa sekpuidugi mananganda phibam saban chabi lanmigi phi setpi nupi ama. Sa sekpidugi mananganda thangsang amana yunglaga leirami. Nupidu atai kanasu nate. Wari asigi haurakpada sinai babu ngak senaba lakhiba isenbi kawi nupi aduni. Oh, sa asidi mapu asi umdrabadi mapangal amati yaudaba oire. Saduna khongba aduda hongludu sadugi mayada thuna sensinki. Sa sikbidu khongdana masadu phatpa phatkabaga paikhalakbaga isenbidu sadudagi songthahawi. Leibaki Ningthou konungdani Ningthoudu phamlambadagi phuklamna haugatlaga. Kari haiba? Taibang mi chaba sa apaiba haiba. Adusu Meetei yumzau animuk chaba. Lau sangamuk pakpa masa. Sinaibagi mamaga mapaga na unaruba Ningthou saba phamnaiba aduna. Asumbani Ningthou. Saduna Midi saba phanghaudradana. Migi sujak lawfamdu loina thudekpiramla male. Oh, adudi yamna sathiba sujak saba sanidana. Sujak saba haiba nasadi Ningthou mi saba sa haijabani. Hoini. Adubu ma sujakti charmiba natro. Ningthou sujak chai haijaba nasadi. Sujak loina thudeklami haijabani Ningthou. Ihe Man sujak thudek libadu ma sujak sagina thudek labini ni phamnaiba nangbo. Onthokpa Ningthou haibaduni he. Ningthoubu wari si amaromda. Nangna haibadu sadu phasi hai natra. Ado lang ama dok launa khalaga sadu dok launa pharaga loire kaino. Aduga sarangda yoklaga thamlaga loire. Kumhai haraugi matamda miramda puraga sana lupa bora tanba yai kaino. Hoini Ningthou. Ningthou ni yathang tau thabirabadi sadu koiti tiraga hekta pharage Ningthoubu. Lanmi tengol chama. Korino senapati asina phingna changlaklibade. Senapati adu yam kina. Khuramjari Ningthoubu. Hayo senapati. Kari pau lere. Nangna aduk taha changlakpade. Ningthou. Paurau kauba khul amada yumuk chawba sa apaiba. Phubang ngamba nipa na ha amagi pautai. Ningthoudu phamtharaga phamnaibada. Noi anigi pau si mari leinadabra. Ha phamnaiba. Ningthou, aigi warisu amtaga tabikho. Sa adu aikhoina leiriba taibang miramlen asidagi lakpa nate su hainari. Haibadi sa apaiba adu atiya mathaktagi leichin marakta hehek paitharai haina khunjaroi sing aduna pautame. Aduga sa apaiba adu atopa leibak singda hanana chaktarabada natana. Atopa leibak singnasu phanaba yamna kanna hotnari haiba pau amasu tajai Ningthou. Phamnaibadu senapatigi wadu taraga. Usiek pu mathaktagi paitharaktrabadi leikho manungdagi paikhalakadrani senapati. Ningthou su senapatigi wadu taraga. Madi aduk wangna paikhaluribadi karigi oirajano sa apaibadu buha. Ha senapati. Kharan nemlapna paibadi nungsit phangdi haira. Ha. Ningthou sa adu yumuk chawi haina khunja singi paudam le. Aduga sa apaibe adugi maya manungda tamthiba mi amasu tonglaga yaurami haina hadak thokiba thodo adubu uhoba singna paudam mi aikhoida. Aduga hena ngaklibadi Ningthou. Khunja na ha aduna sa aduga tamthina phunaba khaknatana
ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯟꯅ ꯎꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯇꯥꯖꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯁꯥꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯅꯕ ꯂꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ, ꯇꯥꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯁꯨ ꯐꯥꯁꯨ ꯐꯥꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕꯗ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ? ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯡꯒꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯄꯤꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯄꯨꯡꯊꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯝ ꯀꯟꯅ ꯐꯣꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ, ꯇꯥ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯦꯡꯅ ꯄꯨꯡꯊꯣꯟꯗꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯕ, ꯁꯟ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕ, ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯕ ꯈꯥꯝꯕ, ꯍꯨꯏ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯈꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯎꯔꯣ ꯅꯪ꯫ ꯏꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯏꯗꯣ? ꯈꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯔꯥ? ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯦꯔꯥ? ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏ, ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯜꯂ꯫ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯏ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯕꯤ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏ, ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯌꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯕꯤ, ꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ꯫ ꯀꯔꯤꯕ? ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯕ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯅꯪꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯃꯇꯣꯜ ꯆꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤꯗꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯕꯤ? ꯍꯣꯡꯂꯨ ꯀꯧꯏ, ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ 6ꯇꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ 6 ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ 7ꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯇꯣꯜ ꯆꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯇꯣꯜ ꯆꯣꯡꯗꯅꯕ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯏꯗꯣ ꯃꯇꯣꯜ ꯆꯣꯡꯍꯟꯗꯕꯗ, ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯀꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫
Sinaibagi angangi maongduda, sinaibado angang su oiribani masa saujarasu. Angakpa akibana thallaba, onthokna chauraba, nuksitna paina umduna laiba taibangpal amadani. Honglu yauba saduna, makhul amada yangna thuna paishinkibada. Lin makokpan ba sa stikpido manungda haijindana paisilakli, aduga nuksiki kuyong manung adudana honglugi lanmi kaya layri. Sa stikpido, lanmi singduna paiduna layba mapam adugi mamangda yangna paithari. Aduga laymayda may kuhaw na banglaw na taraga, sadu maya kathuri. Aduga hongludu, sagi maya adudagi hek kumtharakbaga, magi lanmi singdu uwa hairaga, hongluda masadu loy na pakthani. Hongluna, Aigi taret suba yai fangle. Aduba yai adu aigi kutta leitri. Aruba tabak nate. Yai adu na aigi kubam nungda leiba. Aduba mayol chongji aigi yai. Aigi taret suba yai sina. Aigi kubam nungda hek paishin baga. Nakoigi nungai raba taibang pan. Ay na siyem lagani. Nakoy su, ay gimateng nidana. Ay gum na mapam kuding chad pangam halagani ay na. Nakoy na sundrang asida layriba, masing tingam drabat taibang palsing asida chatuna. Lanta ba panglagani. Tawai pan basing hat pa pangjaragani. salan mi amana. Ningthou. Ay di taibang mi hairiba, tawai pan ba sina layriba malem asida landa ba pame. Salan mi amana amo. Ay su, taibang mi oy ba hairiba tawai pan ba singa sina, layriba taibang pan asida landa ba pame. Maramdi, mi oy ba singa sina layriba mapam asidi sangdrik sangi. Nakoy aning ba apamba ay naloy na tungan gan ay nakoy mayam gi mapan. Salan mi mayamdu uwa lauraga makong yet singdu laymayda dam thaday. Salan mi mayamdu na laymayda makong thadabagi akan ba sapuna. Miram lenda nong taktagi konjel akan ba amatarami. Kul amadani. Ahal nupa amaga, nupi amaga, awang ba umatak amada tonglaga hanuba aduna. Untok pa upambi haibaduni. Lapoy su pandi unina. Hoy ni hanuba. Hakum di. Mangraso pan ba ni masigi upambi si. Khangdra tawri ba si. Miram lense ahong ba yaham na naireda haujikti. Matakta alusu pan khidre. Hanubaga hanubiga do matonda amuk tapna wang na kakhalay. Adubo moy ani na matonda sumkarakpada salan mising na atiya mathagta laymayda thinbagi makhol du tari. Hanuba, atiya di higok masu na pumlang langi. Laysil phawba ude. Aduga kadayda no khong liba nongse. Ha hanuba. Hoy ne, atiya di pumsing singi. Aduga nong khong bagi makhol sutay ni. Grong launa. Law hanubi. Laysil laytabam phamda nong khakpasay maygi nong thang ta de haibani maygi nong tai haibani law kumhor si law hanubi pambi ni na laphoy su pande loijing du sumangda awathabi kana soiri ibok na may phuda ngari lawri hai nakhutu naton makhulda kadi thingjilaga otlude ko nangna singju yali do ibok ti yam tawrakpro ibok na aduda dum haire leidubo nang diye nanatondo yamna kotkalidana adugi hanghaurini. Hoy, morokado naton hana kotlaga metpaini. Ngari na metpadagi hena haurido. Somda thongalda sembongdo sinaibana kana chingli. Seba ita, nangdo moida changlaga ngahak liramuba. Aduga ina nang thiba lakba sageba. Se, changoba. Astalli oiba itaw nangse. Nangi natubo ingonda unawarisibo. Hai, aina haidi changaga hanubidugo wari saw haibane. Maga nate. Siya hanubiga kaina nang hojik nangi natudo aina koiro ba hanubiga leramu kaina moy anigi tungdagi khatona ikaiba khangaba chak puk thandre apamba amatta phangdre moy anido khangpre khangna khadon
Khatona sinaibadu pusilei. Leihaushanu madi. Hera, marupki apamba masak khangdaba madi. Ado, aigi isagi apamba khangida. Sinaibadu matomta. As, onthokna ikairida. Ikaiba haibasida akanba aswanba leiteko. Akanbana ikaibagi chang khara hantha ikaina haiba leiba ja natteko. Aswanbana khara hena ikaibagi chang wangi kaina haibasu leiteko. Ikaiba haibasidi manana ikaimineko. Singnaibadu loizingi manakta subsillaga phamli. Ai ngasidi yamna ikaire. Aduna ai singjuse khutna pairaga yada huoga chinda namsillaga sairaga yotpa ikairani. Ibongna. Ibungo. Aikhoigi thawai kanbiba isu tomba. Chabada ikaiba yadedo. Chaba ikairaba chakhau hangedo. Suba nomba tallaba laira taledo. Phajaba nupida yengba ngamdraba. Phajaba nupida pamjai phongdokpa ngamdraba. Athiba nupi lawi hainaido. Au hoi bo chumme. Loijingsu yam ikaina singju tolaga. Ibo singju saminase hayo. Hoi matinga kut yoli se aidi ngasai tari bani. Inausa do imungdagi tholei. Ibema, aikhoi di kana leitida. Aduga ibungo sinaibasu isagi wakhal khalamni haisi aina nahandagi khangi. Isanasu ibungo bu khoidajaido. Loijingdu ikaiduna singju huppa lepi. Hana khara huppado sairi singju da yenglaga. As ikhoi baji se pakhang sikhak yon gidi leitradana aisu punna yoli he. As sinaibadi somda. Singbungdu changladi phanida. Mapaga hanubiga se aibu yolira leira men tadre. Sidi ikai mandana singju phawa khutna lamba ngamdre. Chakhop amata phaw huppa ngamdre basidi. Pakhangna wakhal yamna khanbase kok tangbani kaungnu ibo. Simai kana tawnei ha. Nupi amagi mapana pakhang ama mayumda pusilaaga. Macha nupigi apamba mapana phongdokpiba ha. Maraksida aisu amung mateng pangsilaklini do. Khul amatani. Aidi isabu uningba matamda uhanba ngamba nupa mayumdu pami. Aina ngasi asuna dongdong hekta haiba ngamlibase. Aidi aigi isabu marukumda loinido. Aingonda koihende. Mapa masa koinaba haibasina. Aina isagi afaba amadi phataba amata khangba ngamloido. Aduga aina ibungobu kanano karino khangbaga loinana. Ibungona isabusu pamja nuksijaba. Aina hena khangbaga. Ibungogi imaga pabugado. Ibaiga isega amukta kaungsa hoge. Sidringa yasida. Sinaibado ping laukra male. Ikubu khurumzari namangna ikugi khongdi hekta tuthajari. Loijingdu sinaibada maya karaga yengli. Ibokti masu nupida noklaga yengli. Inauksado masa nupida misi khatlaga yengli. Aduga moi mayamgi tungdagi sembungna. Adudi sasat launa luhong thoklo ne ha. Mayamdu wa launa nokmine. Ningthou konungdani senapati do Ningthougi manakta sensilei. Ningthou do senapati da yenglaga. Ihe chin bada waram lani do. Aigi senapati ase. Iningthou nong thakta handak toina makhol ama tari basi nong khong manatte haina akhang ai thijiloi singna haina ba haure. Ihe nong bu leisil thangradi khongba yade haiba leibro ha. Nong haisidi leisil leitraba kan atiya si punghang hanglaba kan da tarakadabane. Kai de leisin na loina khandana leikhraga nong di kamaina makha da tarakpa ngamgani. Iningthou nong taraklisi leisil dagine. Hey leisil dagi nong taradi aikhoi mayam si leisin na loina nandana siroidro ha. Loi bi Iningthou ni sidi khanang nai tamin leibana pharani sidi. Sinaibado pata loisingi thambal hekpiri. Lairaba aigidi mahausa lairimbi iman hakna pibiba sinatana. Aigidi magidamak atopa mamal naiba khudol amata tamningai leite. Isa kallena migi maral munba sungamdido sana thalba sungamdido. Oh thambal sidi thamset palidana. Thamset kharaga pirage dadi. Loijingdu laikai mamanabi isantonga mahausa angang ama pankiba khongnang makhong adada phamli. Nungsi sumarang kai ni sili isantona.
Madi maming fajana chatle kaino ibung sinaibada ha ida kuiraroi Ningthou na masak khangkhidoba mado ado mana masa aduk kalaga adum lairi si kaigino ha ida sana lupa mayam leiba mafamda chatlaga sana huran yabudubo ma haire kanamtana kari su tawba ngamdau nate mi madi suk chawba sa phawa phudatlini onthokpani isen bidu khongnang mathakta leplaga isanto na nganglibudu tari wari sidi nungairine amaduna lakadubo kayang watli jano mana ngangbadune aina tage na ngairisi loijingna adumba wakhaldi fattabana khandaba wakhalni ida ngasi aikoina phaunaba hotnabada isagi iheida iral thadariba mayam ase aigi sinaibadadi madu mathau tadri magi puksel sengbaduna miyamgi oiring asidi isen bidu makhada phallawna jongthari moi anidu khangpre khangi hoi ma kanano isen bina aduga ina sinaiba bungak seliba mache ado loisingidi sinaiba leire ado sembungidi kan amta leitabani kamai tawsigi isanton loisingna ise sabia au hoine chumine yaine phaine khanaba yaini wase isantona kaibuno haise noina haido ai amata tahaudre nupa sembige sembungdo ai yare ai nupa pamde semphu manbado koide sarukpadi loijing ibani mak sinaibada pulap lesinjarage loijing du isantonda satlauna ita nang nangap tatringai nasanaya do thunam to singdo ho as phagi ga toba yaramdre he haujikan mi singse chak pukham amata da chaminnarakpaga do loina kahor mali he nupagi haktakta sinaibada thambal kokthong ama puraga khongnanglomda lai khongnanglomda chakhibani mapana koina hanbei wani adoidi mabu hanadai pamjarakpanina ikaibadi adum phauri mangonda aina asuk ikairadi chile sidi karam haina haiba ngamgani mangonda oh loijingse khongnangda kanano mase hera isi sabira as higai wa tawira magise sinaibudu thambal thapsek singadu kolaga sanglei ise sabidi ai amuklum moi amuk shena kailere angang ani sida higai wa kamiduna ise sabe sina oiram dai mana pangaga adum leiramise ho usi siknaba khara kham haudong chiknaba khara kham tawraga leiro nangdi ai chatle ado ai nang senaraga adum lei haibase kaunu maramdi aroiba lanpham watli isen bidu chatkre sinaibana se nangi thambal thamset loijing du isen bina chong dana chakhibadu yengna pamudro thambal se thamset olakan chana ba thamu yadro koinu iso dom langiduna ise sabisina kari higewa torme isantona tawramde he mi aigi nupa simbi ki hairambani nangi de khoi loijing leire ado aigi di nupa leite adoi aigi nupa simbi ki hairambani sinai bido isen bida yenglaga phagi tawbanida aine ise gum lakna jarini lao thengi yumda hanaba tawsinoini namidangni Ningthougi lanmi mayamdo konungi mapalda mai tekna ida atia mathak singa sidi thawan mi jakse paibugum dongro lanmi atai de loina yengkhatli lanmi amana amu hoini maya thawan mi jak sing sidi nongpok mai kairom da loina khupna pai khibugum tawini maya lanmi mayamdo hagwatlaga atia da khuptana pairiba thawan mi jak sing adu da ngakna yengnai thawan mi jak manba maingal singdo sinaibagi khullom da khuptana paisile sinaibadu tumlambadagi mathabaktu kanna chongle sinaibadu mathabaktu tap launa namlaga sat launa manglakna bugum hogule sor phunbagi maongda karino aigi hakjangda phawriba maisase mapalomda mi laurga chenabagi akanba khonjel khara sinaibana tare mapangda kedore sinaibadu mapanda chenthorakpada magi khulnaduda salan mi kaya au ba yum kai kaya thugaiduna mi phawa pairaga thomaga hatpa hauramle aduga isen bido salan mi singduga aroi bidalan thengnaribadu sinaibana urei sinaibadu oiramliba phibamda ubada mamitu I mungangsile aduga magi khubak anido baklauna thajinabada salan mi chamamo laimaida bom tui sinaibadu loijingdu khang ningsingle he egi loijing
Sinaibado makhongdu amutang chongbada isenbigi manakta dam launa tasili. Sinaibana, Ise, loisinggi manakta thunang ta satpiyo. hoi hoi, nangna makhoibu tumna manghalamugo. Hoi ije. Isenbidu sinaibagi mamangda mangkhibagum chenki. Sidi mawang amanina. Sinaibadu saladmi singdu tap tap pairaga makrang setatpa makok thadatpa tawri. Sinaibana saladmi mayamdu tumna hatpa horapa aduda lin makok panba sa sekpidu sinaibagi makok mapada yangna humlaga paisile. Aduga sinaibadu tap launa chapaga atiya mathakta yungna paikhatki. Aduga sa sekpidu sinaibada mamitu imuk ngangna yenglaga masadu khapna khapna hongluna manungdagi. Paibadi haitaba natra nang. Ha? Sinaibadu masadu kana muklaga. Adu nangi sa makok si thugairadi nang su paiba ngamlidoriba natra ha? Sinaibadu sa sekpidugi makokta munna yengi. Sinaibagi mayada lupa masugi maingal ama thori. Aduga maingando sa sekpigi makokta banglauna sangna kapsinki. Maidu sa sekpidugi makokta setlauna panki. Sa sekpigi makoktu phoklauna pokhairaga laimaida yungna uru uru leiraga tare. Makhada khonja sing hatlamba salan mi singdu sa sekpidu na makoktu pokhaibaga salan mi singdugi makok singdu phok launa loina pokhai. Somda loisingi manakta salan mi mayam hatliba isenbidugi manakta songsilakliba salan mi sing adu sumakok singdu loina phok launa pokhai. Sa sekpidu laimaida dham launa upul bang launa karaga tasilai. Aduba sinaibadi atiya mathaktagi sa sekpigi makhongdagi sa sekpigi makhongdu thadatlaga matomta paitharakle. Aduga sa sekpina thomjilaga tasiliba adugi manakta makhongna dham launa tai. Hongludu sa sekpigi mayadagi sitlaga tapna thogle. Hongludu tapna upna hipaga sinaibada yenglaga mayadagi I ona. Nangdi yamna kanbada natana paibasu ngamihe. Maisu kapa ngamihe. Madugi matik mayaydani aina nangondagi mungana lakpa adu hek ngamda lanbana handawre aise. Hongludu ik hairaga upaga takhre laimaida. Adubu angakpadi honglune hek sibaga khunja singdu loina hingalaklami. Haujik sinaibana lairibasi onthokna chawraba ningthaugi lampak amadani. Laibak adugi khul kayagi khunja roili sing kaya tilli lampaki akoibada. Loisingdu miyam sing adugi mamangda phamli isenbiga loinana. Mapasu phamli maboksu phamli. Maningdana hainauzo matai manausu higatlaga phamli. Aduga ningthauna sinaibagi makokta luhup ama upaga laurai asumna. Maming tagi senapati khubam nate mahak. Mahangna aigi ithaudang pumba mahut singani. Aina ningthau khubam hapa pami shabu. Aduba ichagi puksel ningthau ai pele. Laibak amagi hingliba ningthau amagi luhup isana aigi koktagi lauthokpa pamde hairi. Kayada puksel chawkraba isana. Isagi thaunagi matangdadi ai singthajararoi. Miyamna hena khanglabanina. Adubu aigi hek mathangi laibak asigi ningthaudi isana oigani. Mayamdu khubak pena khunai sinaibana. Tinbiriba miyam wasi khare henjinba amadi ngaingamdaba haibadu thoklagadra. Iningthau laibak phaba afaba numit asigi khudong saba laujaraga wafam amata. Miyamna Hayo chingadana hayo inaw mathangi ningthau. Sinaibada loisingda yenglaga. Ngasigi yaifaraba numit asida aigisu nungsijaba nupi ama leijai. Ado ngasise mahaka aiga luhong thokhaurasirana mi mayam tilingai asidana loisingdu phuklauna hawalaga sinaibada maya karaga. He kainigi sidi. Ho nangna loina heksilo. Isenbidu phuklauna hawalaga. Sidi kainonggi minina. Ibiyama nangi nupa sidi. Ikaibadi okha khangdi he. Ningthauna karisu akaiba leiteda. Yamna nungaiba pauni. Aigi wadi hongo chilo sidani. Hey, dariba lamisha. Kundo lairang ani pung thinba kuntra. Lohongbagi isai sakpi chama.
ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯄꯦꯅꯥ ꯆꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯟꯅ ꯃꯊꯛꯁꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥꯒꯗꯨ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯐꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯛꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡꯒꯁꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯨꯛꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ